Kiri ka tunjang. Kami ado dapek, anu, ko rumah awak, kayu ko mah ado. Iyo, rumah awak di tengah kan. Yo, anu tu. Di teh apo namonyo lagi? Bawa pai tadi pulang, samo bawa pulang tak? Di ma, Mak? Di Duri yo, Wak. Oh, di Duri. Oh, samo jo Yuki. Iyo. Bilo tu, Mak, dia ada? Sudah mendang lah. Oh. Lah agak lamo tu baubek lah. Oh, sudah baubek lu. Dah baa tu dah? Baa je. Sudah tuang. Wak, samo malam ni Jumaik di Suah ko. Oh, ya, tuang. Wak, jalan. Karandak. Jo kamari ka tangah. Jalan ni, ha, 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 jalan bak ikan. Si anu, guys, si Rina, dak, Rina, awak ka Ka manga lah? Jadi sabuik je siko, ko dak sabo, ko lah pado. Ka manga? Duduak mamak. Oh, ka manga. Pi Jumaik ka tibo, oh, nah. Pi dah tu kamudiak nyo, kuma, iyo, situ. Cina je nyari mudiak tu. Rumah si Mani. Lain awak nyo rumah si Mani, kan kata tampuah rumah je. Dia asli cek sila patang. Kok bisuak ado duit kan, iyo jatuah tebang-tebang tu, ah. Kambuang. Ubek-ubek lain, minum-minum ramuannyo ndak ado doh, Pak? Ado, kalau talok minum, eh. Mancarian ko paik-paik je dah, dulu. Mancarian ubek ko, wak. Tak siap, wak tak tahu. Ah, ah, wak tak tahu, wak tahu. Ah, kalau mambiru, bilo lo ka biru, kama di matan tuak ko, wak. Tak biru lo. Tahu dari matan tuak, wak. Dia bangkak tu, tu yang biru. Jatuah ko tangah? Ko tantu lah, ko di ma ko tangah. Kaki. Kakinyo yang sakik. Jatuah lah, tu ado ndak? Ndak. Ndak. Iko di palak diri ko, mamijak batu, mamijak batu, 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 ko tadi ado lah batu mantam di balakang. Tabubuak ko, lek wak pakai sepatu. Oh, dek mudian pakai sepatu. Nah, lari Oh, sepatu, sepatu pendek lah. Yo, ko lari kata, ha. Iyo, sih. Mangka, lah bara bulan tu? Lah ampia 3 bulan lah, nah. Di duri babuik lah, cok lah. Ndak je lah. Kecek urang apo babuik, kecek si apo, kecek. Kan mano kampuang Mayun ni? Ndak baa ko doh, ndak ado baa doh, ndak ado baa doh kecek. Nyo ndak ado sakik doh dia. Ndak bajalan mangkiak, mangkiak-kiak. Nyurek, ka, anu, udi kan naiak. Udi ko naiak, ah, ah, ah. Oh, bajalan, ah. Ah, udi ko apa, apa, ah. Duit deh dia, dia tengah. Duit. Dia kecek tulang, tulang ko doh, ah. Masih ado. Urek, eh, mau je, itu betul. Urek, eh. Urek. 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 Cuba lah dia, ante nak dia pergi lah. Oh, ko digulai ko, apo ndak ko doh, ye? Iyo, tu alek gulai tu, Bang Bawan. Cak lah digulai tu. Iyo. Orang alek dalam ni makan surang. Ah, yang orang dalam ni, nyo, cek. Ni kalau awak makan ka siko, ndak kalau pada ayam tu, ih, tak saling. Aduh, nyo ndak makan, eh. Awak mancaliak ayam ko jo lah. Oh, ndak ado, urang manyangkak dulu makan ayam tu. Patang di duri nanang udah aja bawa pulang sudah nah. Ndak makan dia tu. Wajar, patang urang dari Kota Bangko basuah anyuik je siko dia. Eh, eh, gitulah caro, eh. Dia jauah banyak je. Heeh. Anyuik tu? Iyolah, jo kikek tu panyakik makanan dia anyuik. Nah, panyakik dia anyuik. Ndak ado dimakan dah. Kalau dak Ramadan tu ndak alah tu, Pak. Ndak alah. Yo, di Jakarta aja siko masih ado. Ah, bisa jauah. Oh, bisa lo, lah dari jauah. Oh, bisa lo dari jauah. Namun dari rumahnya tu ya pada ke bisa. Heeh, tu lah. Sampai ka inyo apo tu, Pak? Iyolah, kalau ketuan Allah tu lai anu kan. Lai maizinan, yo? Iyo, iyo. Kalau buek-buek anu ko, urang Iyo. Buek-buek kuno ko nyo urang kayakinan urang anu lo kan. Iyo, iyo. Kalau ado kayakinan urang tu, ah, bila sabuik tu, yang kunci yakin.